Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 10 Zen. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Lasanble Nasyonal in repran son travay ozordi swivan lensidan yer kot bann MNA LDS ti kit Lasanble e par konsekans sesyon ti sispann akoz ti napa en korum. Gouvernman pe met an plas en progranm pour fasilit bann Seselwa ki pe al perdi zot travay apartir le 1 Zilyet pour ganny en nouvo travay. Le 15 Zen i dat ki labank komersyal, biznes e endividi i kapab aste par dan trwa Solidarity Bond ki Minister Finans pou fer sorti pour li ranmas 1.5 bilyon roupi ki pou ede kouver defisit dan bidze. Lorganizasyon Mondyal Lasante i dir ki pa konmela ki pandemi COVID-19 pou fini, la ki lakantite ka dan lemonn in desot 7 milyon. Annou vwar bann detay sa bilten. Lasanble Nasyonal in repran son travay ozordi bomaten, swivan lensidan yer ki ti fer bann MNA LDS kit Lasanble e par konsekans ti sispann akoz ti napa en korum. E zisteman, sesyon bomaten ti konsantre lo zis sa kestyon Standing Orders e bann pratik Parlman an relasyon avek bann lensidan yer kot MNA Gervais Henrie ti ganny sispann pour de sesyon. De lo konmansman sesyon bomaten, Chairman Komite Standing Orders dan Lasanble, MNA Bernard Georges, ti demann laparol pour eksplik en pe sa ki i panse in arive yer e ki pe arive, e osi fer enn de sizesyon. Msye Georges ti dir ki i pa son lentansyon pour kritik personn apre lensidan yer, me i ti azoute ki i annan bokou keksoz ki bezwen ganny eklersi akoz Standing Orders pa fer provizyon pour en bon pe keksoz. I ti koz lo rol e responsabilite Speaker konsernan bann pratik parlmanter e osi bann lenstans kot, par egzanp, en manm i fer konplent konmkwa ki son privilez in ganny afekte. Le moman ki sa i ganny fer, rol Speaker se pour determinen si i annan en breach, en privilez, oubyen non. Se tou. Speaker i ekout sa manm ki'n fer sa konplent, i kapab ekout en lot manm osi. Epi Speaker i deside eski i annan en breach of privilege, wi ou non. Si i dir non, that's the end of the matter. Zafer i tenny lanmenm. Si i dir wi, la i remet sa problenm dan lanmen Lasanble, se Lasanble ki bezwen anmenn en mosyon pour take care of sa breach of privilege. Speaker napa okenn rol pour zwe e napa okenn sanksyon ki i kapab fer lo en matter of privilege. Par kont, i annan osi sa ki nou apel en breach of parliamentary practice. Enn sa bann pratik Lasanble ki nou bezwen defini, e se pour sa rezon, Mr Speaker, ki mon demann ou laparol, akoz i tonm byen dan konteks sa travay ki nou pe fer. Nou bezwen defini sa pratik Lasanble lo posting lo social media. E sa se enn sa bann keksoz ki'n sezi dan sa problenm. Eski sa pratik i ki en manm napa drwa poste en keksoz lo social media ler Lasanble pe sit, oubyen eski napa drwa poste en keksoz lo social media from the precincts of the Assembly, oubyen eski okenn dimoun ki dan precincts Lasanble pa kapab poste en keksoz lo social media pandan ki i dan precincts Lasanble, oubyen eski en manm napa drwa poste en keksoz ki kontradi sa ki en lot manm in dir dan Lasanble lo social media, i devret fer li dan sa Lasanble li menm. Nou pa konnen. I annan en pratik e ki nou bezwen defini. Bann presedans, bann case ki'n arive, e ankor, mon pou refer lo trwa case ki mon'n sit dan mon ruling yer, ti swiv sa lagreman ki nou ti gannyen ki nou servi IT equipments in the House avek tou responsabilite pour enable bann manm pour kapab fer zot travay. E mon krwar sa ti souzantandi. E mon dir sa, e mon refer ankor avek sa trwa rulings ki mon'n fer presedans, ki ti ganny aksepte par Lasanble. Se ki sa trwa rulings ti annan latak lo Leader Lopozisyon. E Leader Lopozisyon ti raise matter of privilege. E mon ti fer sa bann rulings. E se sa ki mon mon'n al ver plito, parey ou'n dir Onorab Georges, pratik. Ok? E mon pa'n al lo Standing Orders. Tanka dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ki ti pran laparol boner li osi, parmi lezot size ki ti aborde, i ti koz lo nesesite pour Lasanble met tou bann MNA okouran ki zot ekspekte avek sa ki zot apel parliamentary practice, bann pratik parlmanter. Parliamentary practice i pa zis oral, spesyalman dan bann sitiasyon parey. I bezwen annan en dokiman ekri. E mwan mon krwar ki moman in arive pour ki ou donn nou en kopi sa parliamentary practice an relasyon avek the use of media dan Lasanble. Parski mon krwar ki once ki tou keksoz i ava lo papye, sak manm i ava annan en kopi, i ava kler. Ladan, i ava osi annan ki sanksyon ki ganny pran kont en manm ki pa swiv sa parliamentary practice. De son kote, MNA US Sebastien Pillay ti eksprim son sipor pour desizyon ki Speaker in pran, ki swa yer, ki swa dan lepase, kont menm bann manm son prop parti. Apre tou, i ti dir Speaker i bezwen azir dan en fason endepandan, enparsyal, parey nou dir. E akoz en manm, atraver ou Mr Speaker, i annan en komanter ki en manm in fer, ki byento pou annan en nouvo gouvernman, ou pou Speaker dan nouvo gouvernman, it's as if ou pou bezwen kwa, toe the line dan sa nouvo gouvernman? Me mwan, si mon gouvernman i retournen e i ganny en Speaker son gouvernman, e i vin dir sa Speaker kote la, mon pou resign. Akoz en Speaker i bezwen enparsyal pour li mentenir lord. En lopozisyon i bezwen kapab fonksyonnen. Mon'n avek zot dan Lasanble pandan sa 3 an. You think nou pa'n aprann nanryen? You think as members we haven't learned from each other? Nou'n aprann from each other. Me kantite zot discourse ki zot anmennen ozordi, it's the same discourse ki ti pe arive the long time ago. The same discourse ki kantite zot in lager pour tire, zot pe repete. You are fighting to bring back the same kind of issues, the same kind of system ki zot in dir zot in lager pour tire. O bout di kont, en gran nonm MNA ti annan zot mo pour dir sakenn lo sa lensidan yer, e sa in pran bomaten an antye. Apremidi, bann MNA in kontinyen zot deba lo Standing Orders ki zot ti konmanse Lendi. Pour ede minimiz lenpak sosyo-ekonomik lo bann travayer Seselwa ki pe perdi zot lanplwa, gouvernman pe al lans en progranm byento pour donn formasyon e ekip sa bann travayer avek nouvo skills pour fasilit zot ganny en lot lanplwa. Sa progranm, Seychelles Employment Transition Scheme, SETS, i spesifikman pour bann dimoun ki pe perdi zot lanplwa apartir le 1er Zilyet an vi sitiasyon COVID-19. Se Msye Guy Morel ki pe fer bann preparasyon pour lenplimantasyon sa progranm, e sa i pour en peryod 6 mwan ziska an Desanm sa lannen. Lendistri tourizm, pilye kle lekonomi pei, i sekter ki'n pli ganny afekte par pandemi COVID-19, e an rezilta, bokou travayer dan sa sekter pe perdi zot travay e petet zot pou mazorite lo sa lalis redundancy apartir le 1er Zilyet. Pour ede met bann dimoun ki'n perdi zot travay dan en nouvo lanplwa, gouvernman pe met an plas en progranm apartir le 1er Zilyet ki pou fasilit sa demars. Seychelles Employee Transition Scheme i en lot zefor gouvernman pour asiste dimoun ki napa en lanplwa. Se Guy Morel, ki abitye donn formasyon profesyonnel kot plizyer lorganizasyon, ki'n ganny sa responsabilite pour met an plas sa progranm, e i dir ki sa enn progranm i spesifikman pour bann travayer Seselwa ki pe perdi zot travay apartir le 1er Zilyet, e sa i osi enkli bann ki self-employed e dimoun ki'n ferm zot biznes e napa lot mwayen reveni. Se en lenstriman ki'n ganny kree pour kapab reponn sa problenm imedyat, tenan kont ki gouvernman avek bann striktir ki zot annan an plas ozordi deza okipe avek bann lezot problenm. I annan problenm URS, Unemployment Relief Scheme, i annan Talent My First Job, i annan la avek internship, so i annan kantite, kantite travay ki pe ganny fer pour accommodate sa realite ki nou ladan ozordi. SETS, son target se dimoun ki pou perdi job, le 1er Zilyet, olye ki sa bann dimoun i pas partou al tap laport, SETS li i pou sa veikil, sa lenstitisyon ki pou antre an kontak avek sa bann kliyan. E si zot bezwen training, si zot bezwen upskilling, si zot bezwen reskilling, e osi si i annan loportinite pour remet zot dan en lot job, akoz i annan bokou mouvman konmela dan labour market, e i enportan note ki Sesel nou annan nou dan sekter prive plis ki 19 000 travayer etranze, e nou panse ki pou annan serten azisteman, e alabaz sa bann azisteman ki bann lakonpannyen dan private sector pou fer, i kapab annan loportinite pour Seselwa antre. Sa bann dimoun ki ganny mete lo sa skim pou kontinyen ganny zot saler de baz ziska Desanm, parey gouvernman ti'n deza anonse, e zot pou annan serten lobligasyon. Ou pa pou kapab asiz kot ou pour ganny peye, ou pou bezwen dan en aktivite ekonomik. E aktivite ekonomik i pou enkli plasman dan en landrwa travay, lo en progranm training, or lezot aktivite ekonomik ki pou met an plas. Alor, ou pa pou kapab dir, wi, mon le proteksyon pour ganny mon saler, me selman tou sa ki nou annan pour ofer ou, i pa dan ou faver. Alor, se enportan ki dimoun i konpran byen sa, ki wi, nou pou sey plas ou dan en area ki an liny avek sa ki ou kapab fer, me si napa, nou pou donn ou opsyon, vwala ki nou annan. E ou pou bezwen finalman swazir enn sa bann opsyon. E bann opsyon ki nou pe gete, se on the job training avek bann lezot lakonpannyen ki annan lespas pour accommodate. I annan bann lezot progranm osi ki gouvernman pe mazin met an plas pour accommodate dimoun ki pou lo sa lalis SETS. Msye Morel i dir ki apard saler de baz sa bann dimoun ki lo sa progranm ki gouvernman pou kontinyen mentenir ziska Desanm, sa proze pa ekspekte kout en kantite akoz i pou ganny fer an partenarya avek bann landrwa travay ki pou apre reanploy sa bann dimoun, e lamazorite bann fasilite ki pou ganny servi i pou Leta, parey bann sant profesyonnel e biro ladministrasyon distrik. Nou pou annan en headquarters i pou Victoria. Nou pou annan en sant Anse Royale, sa administrative center Anse Royale, enn Beau Vallon, enn La Digue, de Praslin. Me si nou vwar ki sitiasyon i tel ki nou pou bezwen maintain vizibilite ek prezans osi dan bann lezot distrik, nou annan bann mekanizm ki nou'n met an plas pour fer sa. Pour le moman, diskisyon se pour servi ladministrasyon distrik, akoz i deza annan bann fasilite, ya. I deza pour, me Victoria, nou an konsiltasyon avek NSC, kote i annan sa training center anvil lo kot stad. Pour le moman, sa proze i en proze 6 mwan, ou konpran? Nou pa konnen egzakteman ki mannyer lekonomi pou reorganiz son lekor by Desanm. Me mon panse, ofiramezir, nou ava war e bann desizyon apropriye i a ganny pran. Minister Finans pe fer sorti trwa Solidarity Bond avek bi ranmas 1.5 bilyon roupi. Sekreter Prensipal pour Finans, Damien Thésée, in dir ki sa bann bond i swiv laprouvasyon lamannman dan Bidze 2020, kot sa letan ti'n prevwar ki gouvernman ti pou fer en defisit 3.7 bilyon roupi. Sa defisit i rezilta diferan mezir ki'n met an plas akoz pandemi COVID-19 pou anmenn soulazman ekonomik pour pei e an vi ki annan en rediksyon dan reveni ki gouvernman i ranmase. Ler i ti koz avek zournalis apremidi, Sekreter Prensipal pour Finans, Damien Thésée, ti dir ki sak sa Solidarity Bond i pou en valer 500 milyon roupi e labank komersyal, bann biznes e endividi i kapab konmans fer laplikasyon pour sa bann bond le 15 Zen. Premye bond i en bond 3 an a en lentere 7%, e sa pou ganny compounded. Vedir ki lentere pou ganny peye alafen sa 3 an, e enkli lo bann lentere osi ki ganny akimile pandan sa 3 an lo la. Nou dezyenm bond pou en bond 5 an, e li pou en to lentere 10%, E nou trwazyenm bond pou en bond 7 an avek en to lentere 12%. E tou le trwa bond i pou ganny issue a en valer 500 milyon roupi, ki pou fer li tonm sa 1.5 bilyon roupi ki nou bezwen raise pou kapab finans bann diferan mezir e progranm gouvernman ki'n come out as a rezilta sa pandemi COVID-19. Msye Thesee in dir ki si gouvernman pa reisi ramas lakantite larzan ki'n prevwar, zot pou revwar lafason pour zot kapab kontinyen finans zot bann proze. Sa defisit ki nou annan, nou pa pe finans li antyerman par Treasury Bonds nou. Tou le semenn nou lo market avek bann issuance of Treasury Bills ki keep market aktiv. Nou annan en serten sonm ki nou issue tou le semenn. E nou osi annan bann fasilite ki nou'n ganny, bann loan konsesyonnel avek nou bann partener, par egzanp IMF, World Bank, Labank Devlopman Afriken, pour en lavaler 70 milyon dolar ki nou pe fer negosyasyon avek, oubyen bann ki'n fini antre deza. Savedir nou kontinyen, sirtou analiz sitiasyon mannyer i ete lo marse pour nou kapab revwar nou stratezi. Pli ba ki en dimoun i bezwen pour aste en par dan sa trwa Solidarity Bond i 1000 roupi, e Direkter Marse Finansyel kot Labank Santral, Gina Rosette, in eksplike ki laplikasyon fodre fer lo sit web Labank Santral. Tou peyman pou merit ganny fer atraver en transfer kot zot labank komersyal. E dernyen ler pour fer peyman i midi, trwazyenm zour apre ki zot in ganny enformen lo zot rezilta. E si apre trwazyenm zour Labank Santral pa ankor resevwar peyman, sa laplikasyon pou ganny rezete e retire lo lalis. Alor, i enportan ki bann envestiser i fer sir ki zot fer zot peyman aler. Premye Depite Gouverner kot Labank Santral, Christophe Edmond, in dir ki sa larzan ki gouvernman pou ramase atraver bann Solidarity Bond pa ekspekte fer monte lenflasyon. Si nou war ki pandan lenflasyon, nou bezwen reazir. Savedir nou bezwen met an plas bann polisi ki kapab kontrol lenflasyon. Sa i an bi se ki pou fer sir ki nou atenn nou lobzektif prensipal, ki fer sir ki annan stabilite dan pri dan marse lokal. Savedir, any depans ki annan an plis, i annan posibilite pandan lenflasyon, me selman ki mannyer ou manage sa lenflasyon, e sa ler Central Bank i vini avek bann policy tools ki kapab vreman adres sitiasyon lenflasyon. Apartir Zanvye lannen prosenn, pou annan en nouvo provizyon kot bann etidyan lekol primer e segonder i kapab repete oubyen sot en laklas, e sa dapre son abilite. In arive dan lepase ki bann etidyan lekol i repet en lannen skoler, me aprezan annan en polisi ki'n fek aprouve. Plizyer paran i dakor avek sa dispozisyon, me zot annan serten lenkyetid. I 8 er bomaten e laplipar zanfan dan sa laklas P1 La Rosière in arive. Pandan ki zanfan i get en katoun edikasyonnel, Miss Josme Bamboche ek son asistan i prepar leson. Miss Josme i osi pran letan avan laklas i konmanse 8 er 40 pour ed zot avek zot lektir. Well done. Sa i serten keksoz ki lekol pe fer pour ed zanfan devlope dan zot laprantisaz, sirtou apre sa 2 mwan ki zot pa'n vin lekol. Me i annan serten zanfan ki pa arive perform byen dan laklas e zot in bezwen repet laklas. Me sa ti pe ganny fer san en polisi. Me la aprezan, Minister Ledikasyon in devlop en polisi pour fer sir ki sa pratik pe ganny fer dan fason kontrole e dan lavantaz sa zelev. Sa polisi li, i pe met keksoz byen formel, i pe met en standar, apre i pe met bann kondisyon en fason ki napa labi. Sa polisi i sirtou pour bann zanfan lakres ki annan serten retar dan zot devlopman ki pa ankor pare pour antre dan en lekol formel. Me i osi aplik pour bann etidyan dan lekol segonder. Si nou pe koz lo en zanfan ki'n malad, in absan pour mazorite letan dan en lannen, oubyen en zanfan kekfwa ki'n, en fiy kekfwa in al ganny baba, prezan in retourn dan sistenm, la nou fer li repete. Desizyon pour fer en zanfan repet laklas i ganny pran ka par ka. Avan en desizyon i ganny pran, i annan serten evalyasyon ki ganny fer. Nou, nou bezwen konnen pour dir in annan sa sirkonstans e nou levidans i bezwen ganny regete e nou bezwen petet, si fodre fer bann tes adisyonnel, nou bezwen fer bann tes adisyonnel pour asire ki sa zanfan i kapab. Akoz ki nou fer, si en zanfan nou war pour dir i annan sa posibilite pour li catch up dan lot nivo, then nou pa fer li reste. Sa polisi i osi fer rekomandasyon pour en zelev sot dan laklas. Parfwa ou ganny bann ka kot bann zanfan zot nivo konpetans i o, oubyen ou zwenn en zanfan ki'n sorti dan en sistenm ki'n vini, ki'n sipoze dan sa nivo, me selman letan ou evalye, ou fer son pti tes, ou vwar pour dir son nivo i pli o, la nou fer li apre sot dan laklas. Bann paran ki nou'n koz avek i dir sa i en bon linisyativ. Mon ti a panse si zot ti vwar en manrmay pa pe kapab go the next year, i ti pou meyer pour zot, konmkwa zot kapab repete, akoz i annan manrmay ki i pa that advanced parey lezot manrmay. E si zot war pour dir sa manrmay li, i vwar pour dir i kapab, i annan abilite pour li al the next level, pour mwan i ase ok pour zot ale. Menm sa, bann paran i annan serten lenkyetid lo lenpak sa i pou annan lo devlopman sosyal ek emosyonnel sa zanfan. Lo sa zanfan li menm li, eski i pa pou vin en lefe, like, bully, ki pou ganny bully, sipoze pe monte son laklas, e son laklas i monte, li pe reste deryer. E i pa pou vin en lefe lo li, ki mannyer li sa zanfan i pou pran sa? Sa i bann laspe ki sa polisi i pran kont avan desizyon i ganny fer pour ki en zanfan i repet oubyen sot en laklas. Akademikman, wi, kekfwa i ti ava benefisye de repet en laklas, me selman i kapab annan lezot lenpak lo li an term son sosyalizasyon, an term, pa pe dir bullying, lezot keksoz koumsa. Nou bezwen konsidere eski letan nou met tou sa la ansanm, is it the, konmsi the best thing pour sa en zanfan. So, sanmenm sa nou dir, i lo en case by case basis. Lo kote akademik, ensi ki lo kote sosyal, emosyonnel, zot ava kapab adapte avek en group, kekfwa ki zot laz i pli zenn ki zot, me selman lo kote zot nivo devlopman i pli parey zot. Me i pa vedir ki tou zanfan ki repet laklas i pou aprann pli byen. I annan lezot mwayen pour ed zot, e fer en zanfan repet laklas i dernyen solisyon. Sirtou parey lo nivo pti manrmay, early childhood, i annan bann tes, bann reading test ki nou fer detanzantan pour nou fer sir ki nou pe regarde kote zot ete, si zot dapre sa nivo kot zot sipoze ete. E letan i napa, la sa SENCO i vini, sa Special Needs Education Coordinator, i travay avek sa zanfan. PS De Commarmond i eksplike ki si lekol i vwar li neseser pour fer en zanfan repet laklas, se paran ki fer desizyon final. Me si paran i anvi e lekol in evalye ki pa neseser, sa demann pa pou ganny aksepte. I deza annan nouvo ka ki sa minister pou evalye apartir Out sa lannen. Si i ganny aksepte ki sa zanfan i repet oubyen sot en laklas, sa pou vin an fors apartir Zanvye 2021. Hani Kilendo, en etidyan S5, i dir si sa ti ariv avek li, i ti pou annan en lenpak lo li, me anmenmtan motiv li pour fer pli byen. Mon ti pou santi mwan en pe dekouraze, en pe sagren. Me selman, just because ki mon repete, it doesn't mean it's the end. So I would do everything it takes. Mon ti pou push very hard to get what I want to. Honestly, most people would talk and say so many things behind my back, but mon pa ti pou bother about them, about their comments and everything. Mon ti pou fer sa ki mon lespri i dir mwan, and I would be determined in myself. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in ozordi ekout plizyer temwen. Parmi i ti annan de sesyon an prive. De temwen ki'n donn zot temwannyaz an piblik ozordi i Patrick Lablache, an sa ki konsern lakizisyon later, e Mukesh Valabhji, an sa ki konsern polisi ansyen SMB. Msye Patrick Lablache ti premye temwen pour pas devan komisyon bomaten. Msye Lablache, en konsiltan dan Minister pour Labita, Lenfrastriktir ek Transpor Later, in donn temwannyaz dapre son leksperyans dan sa minister lo prosedir akizisyon later. I ti pe donn levidans pour plizyer ka ki devan komisyon an se ki konsern later. Msye Lablache ti dir ki dapre son leksperyans dan lepase, ti napa en polisi ki dir ki tou dimoun i kapab ganny en bout later. I pa'n zanmen, dan mon knowledge, annan en polisi ki tou dimoun i bezwen ganny en bout later. Zanmen annan sa. Never been written down, zanmen, mon'n war. Zanmen osi in annan en polisi ki'n dir ki en dimoun i bezwen annan zis en bout later. Si napa en polisi ki dir sak dimoun i bezwen zis en bout later, savedir i ti posib ki i annan dimoun ki ti kapab ganny plis ki en bout later avek gouvernman, konmsi ganny aste en bout later gouvernman? Pa neseserman le ka, i annan dimoun ki ti annan later, petet in ganny en bout later, in aste en bout later avek gouvernman. Ti napa en kondisyon ki si ou annan en bout later, ou pa kapab gannyen. I ti baze lo pri, parski nou ti pe rod sa reveni pour nou subsidize lezot proze. Ou war? E sa i bann sirkonstans, i annan osi sirkonstans kot, you know, en dimoun petet i krwar en dimoun i annan, me petet son zanfan ki annan. Sa osi in ariv, son zanfan, li i annan, pa neseserman ki son zanfan i pa li. Son zanfan i pa la o 18 an. So, i annan en kantite konfizyon lo la. Mon pa dir ou ki napa dimoun ki'n ganny de bout later avek gouvernman. Mwan, mon pa'n swiv sa petet de pre over the years. I posib i annan, yes. Lot temwen ki ti paret devan komisyon dan sesyon an piblik ti Msye Mukesh Valabhji. Komisyon ti'n apel li pour donn levidans lo polisi SMB an relasyon avek lezot marsan. Sa i dan ka kot dapre komisyon, Madanm Soona Oliaji ti'n donn levidans komisyon ki SMB in detri son biznis. Msye Valabhji ti dir ki SMB ti'n ganny kree anba lalwa SMB Act an 1984, e se en konsey ki ti konpri ansyen Prezidan France Albert René ki ti zer sa board. I ti azoute ki li ti ansarz divizyon lenportasyon. E de la, i ti denons serten alegasyon. Keksoz, Madanm Oliaji in fer alegasyon ki premye keksoz ki ti monopolize, se ti dile. Sa osi pa vre. Premye prodwi dile ki ti ganny vin essential item, ti condensed milk, dile kondanse, parey nou konnen. Sa ti vin en monopoli rafal Secom. Enn de lannen pli tar, Minister Lasante ti oule ban lenportasyon condensed milk oubyen redwir konsonmasyon condensed milk, me nou ti napa en alternative. Alor SMB ti ganny mandate par gouvernman pour rod en alternative pour dile. E ler menm ki SMB ti kree en lizin pour prodwi liquid milk ki pa ti bezwen refrigeration. Sel prodwi ki ti afekte Madanm Oliaji, se dile an poud Nestlé. Lezot dile, pa li ki ti pe enporte, lezot dimoun ti pe enporte. E sa ki Madanm Oliaji pa'n fer sorti ler i ti isi, ki kanmenm apre dile ti vin en monopoli, dile an poud, i ti kontinyen ganny son commission atraver Nestlé, e ti ganny kontinyen pe fer larzan lo la, kanmenm SMB ki ti enporte, akoz li ki ti lazans. E sa, bann lazans Nestlé ti eksplik nou, si nou pou ganny drwa enporte, zot pou bezwen pey li en commission, e ti kontinyen. E apremidi, Edward Anacoura ti fer leklersisman konman son right of reply ki ti'n demann komisyon, swivan bann levidans ki in antann apre ki li ti donn son levidans le 29 Me, dan ka son frer Brian Anacoura. Komisyon ti osi ekout de lezot sesyon an prive. Okour vizyon konferans konsey ekstraordiner bann minis COI, dan prezans bann minis zafer etranzer bann pei manm ki ti fer le 5 Zen, ti annan plizyer pwen lo azanda. Parmi ti en plan pour fer redemar lekonomi bann pei larezyon apre pandemi COVID-19, preparasyon rankont bann sef deta e gouvernman COI, e nouvo sekreter zeneral in osi pran son pos. Vêlayoudom Marimoutou, ki aktyelman rekter Lakademi La Réunion, ti ofisyelman pran fonksyon nouvo sekreter zeneral COI. Senkyenm some bann sef deta e gouvernman ki ti'n prevwar pour fer le 25 Zen Madagaskar, in ganny anvoye pour en prosen dat. Dan spor, i annan spesyalis 400 met hurdles Ned Azemia ki'n dir ki pa tro sir kan i pou kapab retourn Lanmerik pour kapab kontinyen son letid, sa i akoz sitiasyon COVID-19. Azemia ti pe al fer son dezyenm lannen dan Liniversite Lanmerik. Mon fek konmans retourn training, ki bann training mon ti pe zis taye lo semen, fer de trwa pti cardio lo mon menm. Me la, mon training i pli oke, ki mon kapab maintain mon weight pli byen. Trwa fwa par semenn. E apre osi, parey, letan mon, zis mon ti pe train la, mon lakaz, nek mon kwi manze, mon manze, mon dormi isi laba. So, mon servi sa loportinite liniversite ki mon degre ki mon pe study, pour mon kapab at least fer work attachment parey menm kot SBC. E pour mon fer work attachment, zis pour fer, akoz mon pa kapab kit mon letan vid. So, zis pour boost ou, pour eksperyans en pe dan sa media management industry, sa major ki mon pe fer liniversite. I annan diskisyon la, pa tro konnen kan tou keksoz pou retourn normal. Parey nou konnen, liniversite Lanmerik, semester i konmans Septanm. Sa akoz la, COVID-19 in fer sir tonm dan vakans prezan. Konpran, pa tro tro konnen ki bann verdict ki mon sipoze pe ale. Me selman pour lemoman, mon vreman pa konnen si mon pou tournen oubyen si mon pa pou tournen. E parey mon'n dir, dan bann letan mon la ki mon pa konnen si mon pou tournen, si mon pa pou tournen, mon fer sir al work attachment, kontinyen training, ziska mon kapab konnen egzakteman kan mon pou tournen. Me selman, dan mon lespri, tou dimoun i konnen pour dir kekfwa, petet, ki lannen prosenn ki tou keksoz pou retourn back to normal. Me Septanm i en pti pe tro boner pour dir. So, mon lespri pour mwan, i petet lannen prosenn menm. Pa tro konnen. E se avek sa interview avek Ned ki nou ariv a lafen bilten, me avan sa, nou revwar bann gran tit. Lasanble Nasyonal in repran son travay ozordi, swivan lensidan yer kot bann MNA LDS ti kit Lasanble e par konsekans sesyon ti sispann akoz ti napa en quorum. Gouvernman pe met an plas en progranm pour fasilit bann Seselwa ki pe al perdi zot travay apartir le 1er Zilyet pour ganny en nouvo travay. Le 15 Zen i dat ki labank komersyal, biznes e endividi i kapab aste par dan trwa Solidarity Bond ki Minister Finans pou fer sorti pour li ranmas 1.5 bilyon roupi ki pou ede kouver defisit dan bidze. Lorganizasyon Mondyal Lasante i dir ki pa konmela ki pandemi COVID-19 pou fini, la ki lakantite ka dan lemonn in desot 7 milyon. Mersi pour swiv sa bilten nouvel. Bonn kontinyasyon e bonswar.